Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, ni Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa vaqaqacotaki na tabana ni yadrayadravi ena rara ni waqavuka levu mai Nadi, ena kena sa vakaduri e dua na misini na X-ray machine, na kena mataqali na Rapid Scan. Dodoliga kina na matanitu o Isireli, e sa na rawa me na rai basikata na misini oqo na loma ni kato kevaka e tiko kina na veika dau kacabote me vaka na gasaukuro kei na waigaga ni veivakamatenitaki. E kaya o Vishvanath Das na vunilewa ena tabana ni vakacavacava kei na kasitaba ni qo e dua na kalawa vinaka. Kaya na mata ni matanitu o Isireli e Viti, o Tibor Sloza, ni cakacaka butobuto e dua na leqa e sotavi tiko ena veimatanitu, ka na laveta cake na veiqaravi na misini vou oqo. Ena vakayagataka tale ga na misini oqo na tabana ni Biosecurity Authority of Fiji kei na tabana ni kasitaba. E kauta cake mai na komiti ni palimedi na Public Accounts na nona kauwai ena vuku ni veika e volai toka ena niusiveva na Fiji Times ena kena vakalewai na veika e dikevi kei na vakatutu mai na valenivolavola ni daunifika ni matanitu. Kaciva na ivakalesilesi ni komiti oqo o Ashneel Sudhakar e dua na nodra sota na dauvola itukutuku e palimedi ena vuku ni kudru oqo. Vakaraitaka o Sudhakar ki na FBC News ni vakatatao na niusiveva oqo na Fiji Times na sasaga ena kena taurivaki na cakacaka oqo mai na komiti ena palimedi. Vakaraitaka o Sudhakar ni dikeva vakataki koya na niusiveva na Fiji Times na ripote oqo, ka sega ni rokova na vakadidike e taurivaka tiko na komiti oqo. E dua na cauravou yabaki 14 ka se davo tu mai ena gauna e se qai sucu kina baleta ni vakaleqai na yavana, e sa na vakarau lako tale. Vakaraitaka o ira na vuniwai mai Idia ena nona qaravi vinaka ga vakavuniwai ena rawa ni lako tale na gone oqo. E sega ni rawa ni taubale o Salamisa Vunilagi Junior ena vuku ni leqa e sotava na yavana. O Junior e gone duadua vei iratou na lewe va na veitacini ena gauna e se qai sucu kina, a veiqaravi tu kina na marama tinana. E kaya na tamana o Vunilagi Senior ni ratou na yadravi koya tiko ena loma ni 24 ni aua, ka na sega ni veisautaka na nodratou loloma vei Junior. Ki na qito, e sa tekivu me vaqarai e dua na kavetani ni timi ni Vodafone Fiji Sevens, ka sa sainitaka o Sea Kolinisau e dua na konitaraki ki vanua tani. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Burulevu, dou aleki ena station na Bula FM, dou aleki yala ga na aua na isala veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.